Hai guys, kembali lagi di channelnya Rapikom. Nah, di video kali ini saya akan membuat tutorial yaitu cara membongkar pasang Lenovo. Nah, di sini langsung saja ya guys. Pertama-tama terlebih dahulu di sini kita buka dulu bautnya ya guys, karena kalau nggak kita buka bautnya dia tidak akan terbuka. Nah, karena di sini sangat banyak bautnya, jadi teman-teman simak saja video ini ya. Nah, di sini semuanya bautnya harus kita buka ya guys, biar bisa itu besinya terbuka. Nah, di sini kita membuka bautnya harus hati-hati ya guys. Setelah kita buka bautnya kita simpan dengan bagus supaya bautnya saat kita memasang layarnya lagi ataupun LCD-nya tidak ada kekurangan atau kelebihan baut. Jadi di sini kita simpan dengan bagus ya guys, supaya saat pemasangan semuanya pas-pasan. Nah, di sini kita tunggu ya guys lagi pembukaan baut. Ini sangat banyak banget bautnya. Nah, di sini langsung saja di sini kita mau membuka. Nah, di sini kita buka layar depannya. Nah, kita harus hati-hati membukanya supaya LCD-nya agar nggak pecah ya guys, ataupun tidak retak. Nah, di sini kita harus waspada. Nah, di sini membukanya kita harus hati-hati. Karena kalau udah terpecah LCD-nya pasti kita membayarnya sangat mahal ya guys. Nah, seperti itu membukanya guys, kita harus hati-hati. Nah, kemudian di sini setelah kita buka muncullah beberapa tampilan elemen-elemen. Nah, di sini speaker, ini namanya speaker ya guys. Kemudian ini namanya hard disk. Ini kan. Nah, kemudian di sini langsung saja kita buka bautnya ya guys ya, biar bisa kita buka. Nah, kemudian di sini teman-teman, ini yang bermasalah. Nah, itulah yang bermasalah ya guys. Nah, kemudian di sini kita buka dulu yang ini ya guys. Nah, membukanya kita harus hati-hati ya guys, karena tidak bisa sembarangan saat membukanya. Nah, di sini harus bisa dicabut. Nah, di sini sudah tercabut ya guys. Nah, terlebih dahulu kita buka. Nah, di sini kita buka aja dulu terlebih dahulu ya guys. Langsung saja di sini kita buka bautnya. Nah, di sini sangat banyak bautnya ya guys. Jadi kita membukanya harus hati-hati. Dan kita harus ingat di mana letak bautnya, jangan sampai ada di saat pemasangannya nanti, jangan sampai ada yang kelebihan baut ataupun kekurangan baut. Jadi kalau bisa kita harus simpan bautnya dengan tempat yang aman supaya saat pemasangannya dia tetap ada. Nah, di sini pendinginannya, yaitu lalu kita buka saja. Ini kipas angin ya guys, ini alat pendinginnya.
Nah, di sini teman-teman simak ya videonya. Kemudian ini namanya prosesor ya guys. Nah, kemudian ini pendinginnya. Nah, jadi teman-teman simak aja ini ya guys ya. Nah, ini harus kita buka dulu ya guys. Nah, lalu kita pasang. Nah, ini namanya LCD ya guys ya. Nah, di sini harus kita coba dulu. Nah, dan ini namanya WiFi dan ini namanya baterai MOS. Ini namanya adapter. Dan ini adalah USB. Kemudian ini namanya RAM. Dan ini namanya untuk kamera ya guys. Nah, kalian simak saja dulu video ini ya guys ya. Jadi di sini kita harus menyimak videonya. Nah, kalau kita membongkar pasang baut jangan lebih ya guys. Nah, jadi buat teman-teman simak saja video ini ya guys ya. Jadi di sini kita langsung saja membuka bautnya. Karena di sini sangat banyak bautnya ya guys untuk membuka. Nah, ini kita buka dulu. Lalu di sini kita pasang lagi. Nah, memasangnya jangan sampai salah ya guys ya. Dia harus kita pasang sesuai dengan yang kita bongkar. Jadi kita harus mengingat ya guys ya. Kita harus ingat apa yang kita buka, apa yang kita pasang. Nah, kemudian di sini kita tutup ya guys ya. Nah, kemudian di sini sudah terpasang. Jadi kita tinggal merapikan ya guys ya. Jadi di sini merapikannya tidak bisa asal-asalan ya guys ya. Kemudian di situ sudah terpasang LCD-nya ataupun layarnya. Kemudian ini kita memasang untuk tongkatnya ya guys. Nah, di sini juga kita akan memasangkan bautnya. Nah, di sini sangat banyak bautnya guys. Jadi seperti apa tadi kita bongkar, seperti itu lagi kita pasang ya. Jadi seperti itulah cara membongkarnya ya guys. Jadi buat teman-teman jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Terima kasih. Bye bye.